Itum bari along anta hedi lang si pleng thiplo jo. Lahenlo. Netum rong lang athelo. Lapen langpi abang atum ni ang athe solilo. Lapu ha langpi aroi lo pulo tangte. So, hello family. Angton anta arning sam keme kardom dei ho. Non netum nasi dai ma pulo tangte, non abang ke, lang athe lang. Lang athe lang dai mi, lasi. Lang tha, lang athe lang de ko latum bari along lang de. Jo, itum bari along anta hedi lang si pleng thiplo jo. Arve jang onglo masi, atum mi bodi, dem itho he. Masi non abang ke, lang dam pu lasi nangpaklang ponpo dei nanglitum anta. Aho, lang athe lang dam itum kevang saide saide lo ya ho. Oi, Puja vang sera oi. Lodeng che-ot krai lo ho. Amat ne abang e lodeng avedet jo. Raincoat. A raincoat ta lake achuning, si chenang ma raincoat ho heno thailo, ador kom abang mati. Ador so abang li masi. Non abang e heno lap jo. Puja nalo itum non dampo ke? Lang kethe lang. Lang athe lang dam dei. Dah, lang amang dei. Dak, dak athe. Inbob lang. Si nanglitum anta nangpaklang ponpo dei ho. Don atum. Ba, dak pen thulok thu ke jo lok rilo jo. Masi. Alang ta er o dei. Ba nini raincoat e, a bag sek ta do ya jenu. Langmepik jo nini a. A bag a raincoat e. Ba langthe tanan bo. Netum, non si hedi, nai theklong lang. Lang athe puta. Athe mane netum hem pen helo hoi lang mati. Hadak pen nangchechar che, athe netum hem inglong an mati dei. Si non si nang lang jo bo. Nini nithom arve jang ta hedi don atum jo. Lang tha pu he. Ma hedi anta theklongle tin an lo jo. Inglum lap lo pu masi pirthe pen. Jo. Lapu anta nangpaklang ponpo dei ho. Jo, lahai chainong anta jinso mimi mama lo jo. Lapu hedi ajo lang inglum et lo mati dei. Masi. Kachopan adim ave jat ave. Siksak pik an lo. Avelo jo lang pleng thup an lo. Lapu ke. Wah, jo. Au, laso tractor e, pichonghoi ne jo. Lani bitum ta dopik bo. Oh, lang athe onglo jo. Lapu an ta ingbak phak an lo. Dambomlo jo dei, nangpaklang ponpo. Lapen abang ke atumi si ha dem etho dei. Ko-an tarik arni me ong ke dem etho ke. Atumi 30. Atumi 30 arni. Non pini abang e 31 lo. Amatsi non, non. Kali 30 arni si gate open. Hala he. Sluice gate. Sluice gate ha lapu, ha Langpi dam hedi. Atumi si open lasi non abang a video shoot lo amatsi non, non arni samse dei laso video he upload thitpo lasi, non lasi shoot bomlo jo. Mane nanglitum aphan nangpaklang aphan hedi. Lapen arve kejang e chimit me pinang lang. Ato daplo pulo tangte sapso lo dei. Ham hoi lo amatsi. Oh. Non abang. Arleng do jo netum ke. Lang athe lang dam puta. Bang e aning oi rinti ta pu netum bang e ining karong si chon thupro jo. Ke non alomso pilote ne ha Hongkram dampo pulo, vo nam dini lasi nanglang bom dei ho vlog lang halapu ta nangpaklangpo. Halapu helo main lo Langpi hedi halapu, aroi lo. Aroi henlo lasi. Koson ma nangpaklang-ikpo nangtum ta dei. Pu nelitum henlo pulo tangte langthe pekan lo yo. Ekdom pirthe pen thedetlo. Non da-an nangleng-et lo yo, langthe soli lo da-an ke. Alien ta inglum lap lo yo. Ke lahai atum ke ok bilok lo yo. Wah, long hoi hai lo bo ho. Pilo puja nang nek tap re de. Ha? Bo. Suni phi long olo yo. Jar jar ok ta long lake. Hala kusia po ok ta long ke borok alip do ok ta long. Tapi rong tani po bonang e. Oi. Oi, kali. Jo, family latum ta. So, don atum jo, lahenlo. Netum arong lang athe lo. Lapen Langpi abang atum ni, Langpi nat abang hedi langthe ut ho. Pu he. Langpi arong hinat he, amatsi non abang ne abang dampo pulo, amatsi a video ta la-an si ingtonkokpo. Dei ho. Bye bye to yo. Oi, bye bye pudun no. Bye bye. Yo, bye bye pudun no nangtum ta. Dei ho, bye bye. Arve kethe soli yo, langlum-et lo. Oh, lalo pulo tangte hem lo yo. Non atum. Oh. Lang kanglumpo lahai yo anta yo. Non ta hedi arve kejang long lang yo. Arve kethe soli lang non ta la. Yo, la yo anta lang sai de lo. Lapen oh ladak ta yo ho, lang dopik an lo. Lahai chainong atum anta jinso meme lo yo. Pen bang aho laso dolong ta yok kekim lok lo, amatsi langthe dun amatsi di mo laso short upload ikpo neli he mo, langdam ik den no. Yo. Pirthe pensi langthe dutlo non abang ke. Amo pen ta hedi arve charsi thur an lo yo, ekeng ajon ta cham lap lo. Non e yo lang athe soli lo, lapu ha Langpi aroi lo pulo tangte. Lapen non ne nasi dolo ma pulo tangte. Laso dolong alongsi do, Sampora dolong lo. Amatsi asapso bak setame nangpaklang chomi pu alam lo he yo. Langthe pik an. Non ta arve nangkejang lok lo ke. Arve jangpik lang bo. Nithom bak dolo arve jang la-an lang athe lo. Lapen non arve jangthulo pulo tangte abisi lo kethepo. Langli ekdom kethe jangring lang.